Хазна устағҷызының майдағы чығығларына тӧстеніп, федеральнай кін регионнарнаң хада пірге 12 аймах-кӧстегҷе национальнай проекттер тоғыс саларға кирек. Республика оларның парчазынзар кіріп аларға итче. Проекттер амох тимде поларға киректер, чахаан Виктор Зимин правительствоның 19 июньда ирткен чыылиинда. Пір ай пазынаң, тізең, пу сурығзар хатап айланды. Экономика министрі Татьяна Паульның чооғынаң, 2024 чылға читіре Хакасияда чол картазы хоостыра 54 миллиардха аймах пӱдіріглер иділері кӧрілче. Ол санда 17 олған сады, 15 школа, 57 ФАП, 23 имнег амбулаториязы, 33 культура туразы паза анаң даа пасхазы. Ідӧк Асхыс, Таштып паза Ағбан пилтірі аймахтарында чолларны иптеп саларға пӧгін турғызыл парған. Проекттерні толдырарға ахчаның кӧбізі чардығы 39 миллиард федеральнай кіннең пирілер. Проекттер чыып алдыбыс, прай районнар, городтарның, аалларның чыып, андар пирілче пу проекттер. И ізенчебіс, вот ол федеральный, ниме, хайраллап халарға ол проекттерді. И 6 чыл аразында анда кӧп ахча кир поларға республиказар, аймах пасха пӱдіріглерге, олған садтар, ФАПтар, чоллар, анда кӧп перечень, хайзы, хайдар ахча пирілче. Национальнай проекттер федеральнай синде алылғалахтар. Сағам республикадағы правительство кізілері Россиядағы министерстволарнаң хада пірге улуғ тоғыс апарчалар.